mensen. Goeiedag, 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 goeiedag. Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag. Alas manalon toe. Me baro auditeer de persoon de bakana desi. Op 30 augustus 2020. En me abe bu mensen. Me baro odi anga lespeki nanga sakafasi mensen. Ja, if alles staan de boom dan... Tide wo aba program. Mensen be baro dan nefa tata obia fobia gara fugaro konfo chima kaba profe. Mi blaka weta nenge baro di mi piki fu grong, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana, e baro di jini wa bigi sama sadalontu le speki nanga grani nanga saka. Vasi mensen. Oh, tide wo aba program o taki wang libi sama nanga ding akonvo. Dat wordt actie de mensen. En mensen met baro die dat pena stranang, de wan dat pena saramaka, koroni ni keri boven broken pondo, sipaliwini, para, mungo, guyabakondre, ala repressie, met baro wan bigi ori tide tapu na deidisi mensen. En dan met baro des maar dat pena Europa, dape na in Nederland, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Hilversum, Zwolle, alla de prijzen aan mijn bari, aan het tena Fransé, aan het tena Frans Guyana dape, we baru odi dape, le speki tapu a sonde bakana disi, odi. Mensen, tire nou een mooi day, we gwawenten nou de jas op een day mensen. Mensen, me baru di, en me verstedes maar sabi afvier also, de afgelopen dagen aan het idee. Unya, u kodringi, u duza musu do, en u apreciëren, suma dansi, poko, me festeru alamala. Anga, desma sabe de siki wana atoso, de lobby wana atoso, san siki en sada oso, en de wan san, abasiki kovek mi, winsu alamala, kon esesi betre baka, mindri o lobby wan. Anga de wan sacha de lobby wan gwa sabana, me ko deleru alamala en me ko lender jaso uit abrada gili sang wan familie van Salibi en brada me kon deleru anga familie en veel sterkte toe mensen en me begunu u kon deleru abrada disi in een gili mundo dat bij de dat die mensen Elsa kolugu safe sadape en gili zero voicemail gili met takan later. Ja mensen, tide na sonde, achide so, chiso srivi ete, mensen alasa de go sweetie, en mi hoop dat alasa de go sweetie, en me tegu alamala dape, en me gigrani jude konvo de ju attenti de focus doen, en artja program a konvo na wisani. Mensen, ik ben te luisteren op Radio Goya Konvo, u download de app DC, Listen to my radio, en daar in een searchbar we put a konvo. En ik ben te zien op Facebook en YouTube. En Bransisa met aku grantangi doe subscribe je a channel. Met aku grantangi le speki nanga sakafasi. Bransisa. Konvo na you na konvo. Bakru na you na bakru. Yorka na you na yorka. De wansa abi bakru. En usabi fatoris dat is dong. En de wansa ne bribi in bakru. Mensen, ik ga u één ding zeggen. Adena you. Sa you aan brevi. Adena you sa you yere. Want voorus maar aan manipulatie over bakro. Tangan of tide sama ekosi bakro. Maar Willy Bisma, wat hij was aan Willy Bisma, ono sabi taki a bakro. Nou, konvo. Want u prakseri a bakro ano a konvo. No, a bakro nou a konvo. A yoka nou a yoka. En dat na you. Begrepen. En daarom met hij brada sa, wala malasa dalon tu dape, poude, respecti grani, tena tata, me ataigu wasani, imus bribi tapu yusrefi, en in brasa sa yu abe, en in lobby sa yu abe, anatrobi sa yu abi anatrobi. Dan mi wan tak wasanti de, mek alas masabi tu brada sisa, taki, I konvo amoro bigi problema sa de in. Wie lekis. Libi sama. Na te
familie of te you schrevi goteki of samaji you sani sano fu you dan wakaka you en te fodu de san sama kiri dan dat na de tu bigi sani sande. De rest no one trasa no dem. Sana bigi problema in we libi sama sdon. Maar wie like libi sama e go anga den konvo fa omusu go anga den dan problema no de. En daarom bradangasa me wantengu tide tap asone bakana de sitake you no musu archi salibis mij tegen. Je mag archi salibis mij tegen. Maar je je klibisma. Je moet go denken toe. Je moet go denken sang en va. En go poti na sani tapuan wegi. Maar no go teki ala san sawa libis mij tegen. Omdat zeide. Te you go archi sawa libis mij tegen. Dat je no go denken aan je eigen denken. Aan de eigen bigisma voor jou. Dan sonte yo longa wan passi yo te kwa passi sei nom teki. En yo bruya you srefi. Omdat zij de wili bisama so wan funu komi potenso branangasa u lesi. Libisma in het algemeen lesi. De moro taki wansma yep ding fudu sa de musudu. En tegen ding fa disi fa dati. Maar dati nomsa. En wat sami wan taketi de tu branangasa. Isi a geestige wereld, hè. Isi a sansa de mij taki konvo yoka. E wie tapa grontapo di silek libi sama anatrobi sot ras na you. I teki sa you abi en I teki sa you ebribi. Dan tide a grontapo di si no de fa de tide. Bika evuluko a grontapo branangasa. Amoro bigi sani sa libis mei fiti na abi makti over wan trawang. Pre basi. En na bigi fesi sei fiti altijd na a religie. A geloof. Altijd do taki mi geloof beter dan you geloof. No, mi konvo no beter dan wan trasma konvo. No. En sami abina fu mi. San you abina fu you. Anatrobi sayu anatrobi evia omeni konvo ome disi dati denaf you adati na nana tata senkoji adati de family fu you liba bakaji yo mi no go feti taki mi wan de of mo taki no asansa you abi no boom misan morobun of misan moro tranga a obiasa you abi no mi obiasa ben morobu en moro beta moro tranga no helemaal niet. Of je taki abakru mi disi. E jim omesani. You bakru no boom. No. Asani na wili bisama. E daarom a programma is een mooi programma mensen. Wang libi sama nanga ding a konfo. Omdat zij de alasan om you een. Loan to you. Alasan in you to. Na you. De mij tak over masragado. You na you egi gado. You na you egi gado. Say de mij tak dati. Sonte sama. No de esa nga samitaki. Maar no. You na you egi gado. Omdat zij de. You e meki. Ini wansan you wan meki. En you e broko. Ini wansan you wan broko. No wanspa na you basi. You na you egi basi. E vi tak no mi no do dati. De ine doen. E mi tak mo liba roko disi. Liba roko. No, als man ook altijd no ino kalibe. Je verstaan? If je me kwam sani ka broke, ik tak mi pot tak so, maar tamare ko tak no, mi no loku na sant mo dunga hetra sani. Dat taki, you na you bas, you na you gado, wat you kan taki tide mo go furo. Of de tak tide mo go mo kwa oso, mo bigi me kwa oso. Maar da plus de tak no mi no me ka oso moro. Sumai kong in you fute taki ino wan de moro. Na you schrevi. Dat taki branga sisa. Dat you abi ofuru makti. Dat ino sabi. You ab so me makti. Dat you denki taki.
No, wat gado de. Ja, wat gado de. Wan bigi makti dat you de. Maar nogo denki taki, wat tra gado de over you, taki sa je do, na gado dat te tegen fu do dat. No. Anana tata, poteng eng. Anana tata ji you, de convo, fu poti tapa pasi fu meki waka fa yafu waka. Maar zo'n tesote, if you know wan waka pasi, dat is zo'n tesote yoka fu you. Wan poti wan go wan trafasi, dat na yoka fu you. Maar nana tata gi you de convo, fu yep you, fu cha you, includeri na yoka fu you, fu chari tapa boom pasi. Maar zo'n ten you zref de yoka no wan doen, you wan doen aan hetra sosani. Zo'n tesote, je te kwa atibrong. Zo'n tesote, je te ki wa ogri pasi. En na ogri pasi, nemo po uit you mama, nemo po uit you papa. No. Want soms met taki, ja, omdat mi padeso, omdat mi madeso, mi deso. No. Na you make a sandati fudu. Want lefam taki, you na you egi gado. Anana tata namoro hi. Maar ano kande taki, you e prakseri taki na so, agado taki fu you do, en dat je do. No. Teshi sama, e wakadu ibri, wahobri, walol ogri, dat na libis padati. Maar brada, wat goed ik ja 5 brada, hè? Of tussa 3 brada. De allemaal, kade one ding, maar de rest allemaal hogri. Say de dat. De allemaal want tiki want trapasi, ini want tiki de egi pasi. Maar ik abi ala de 3 brada anga tussa, de allemaal abi buleri, teki buleri, en tronga sa ina grontapo disi. Mi libi sama. Daarom brasisa, Samuel takitide, taki julek libisma, you abi you egi verantwoord toe. You libisma ma, en make you egi dansi, en make you egi poku, en dan stap you egi poku. Alastan sa ye shi sa ye yere, julek libisma, musabi sa ye yere. Daarom di do di motak disi taki brasisa. Julek libisma, you mus abi na bribi tapu you srevi. Teme tak you srevi, na den convo fu you. Sana tata sekonji anga wansa de imbere sa waka kan you, kan kona you, en kane de wansa you sre go teki. Maar je moest bribi na de tapo. Want if you no ma bribi, en if you no stop you egis ching, wat willi bi sama, ate lobby skoivi sa go na trawang. Ja, na dati do adati. Na dat mek mi fute had mi, na dat mi ede had mi, na dat mi bere bigi. Nee. You must sabi for you there. Like what libi sama. Like you sting a buba for you. You sabi true. Want if you no sabi you buba, then you be problema. If you no sabi you convo, then you be one problema. If you no sabi yoka, then you be one problema. If you no sabi bakru, then you be one problema. En wat sansa we altijd te doen, we vergeten sani. Pardon. We vergeten sani is CSC. En dan we gi a schuld die na de convo na tata. De we bari taki zeide dat eif sangami. Faka dat eif sangami. Maar na you e do sa ino musu do. En dati na de problema sa ye chakonta piskouru. Wa luku no. Tide waka. Plus len ifadon. Yo bari ay na convo of na wasma potwa sa jima pasi da mi fada doti. No. Ano sade. Want kande, i akai srevi fadong. Maar you know, want you srevi a fout. Dan yo skoive gawan trasani. I musu teki verantwoord tap you srevi. En dat na moro bigi sani. Na mo bigi sani sa we brada sa we vrede futu. We vrede fu go ji pardon. Je vrede taki ay na mis fout. En asan dati na mama sani san de lontu alamala. So wan funu, we praxer we bigi moro trawang, of usap moro trawang, nee. Ana trobi fasma yongu, of fasma houru. Wan piki nenge ka wakaka yu en ka tegi taki, baya luku asanse du nobung. Maar je luku direct taki, hey, soma you na pasi mo pa di 8 exi, de ko temi samim do, of tak samia taki nobung. No. So te wili bisma. So lisi ukachiu fotu.
Maar zo lees je moro furu. Uno machi foto sa wedu. Dat is trouwens wat tegen de kisati bron. No kisati bron. Luku sa asma e soryu. En go denki sa asma e soryu sa asma e wantaki. Want sonte kada wan konvo da pasma, da konvo e taki. Maar je shi gewoon te lukasma, je shi asma, je shi alibisama, maar je sha konvo sa yuno mashanga ai. E taki. En daarom met take altijd unlibisama tewe yeres mai taka onu no play bigi omdat sonte anomi sonte na konvo. En asana tu umsap altijd in u ede. Altijd een wakanga sani si. Taki sonte libis mai wakaka itape taksani. Maar na libisa mai takai ngai. On konvo. Dai musuteri asma. Tegi asma wisi yufiri tak ano deso. Ma dia asma agrani. Dia konvo agrani taki ba. Grani nga lespeki fasi di charabos ko pukong. Moluku gofara. Adati waya tegi asma. Want zo teso tawa sana a konvo e baryu e wasko yu sa opesa. Want zo te libisma bigi fasi. Libisma lobby abi bigi fasi. Want zo te de praxeri de defu ding. Maar no. Want families don ja. Leki ginofient. Leki titi. Leki kromanti. Leki konvo. Leki obia. Leki yoka. E was makote mi wansani mi opiki. Tangi grani le spiki fasi emo archi amo chago mogo luku sa asmai sormi. Da mogo da mo aksimi srevi taki asansa asma sormi na sade. Verstaan? En eva sade a mogo du sa asma taki. Bika sonte. Ide wan test. Kon foi teshu. Luku fa ye chayu srevi. Luku evia bigi fasi. E luku evia bribi. Sa trawe kotegi yo. En dati wilibi sama uno sabi. So te wan konvo e pochu tapon test. En altijd, omdat die zeiden, te yu nanga en e waka, te yu nanga en e roko, te e taka nga yu, dat yu ma verstaan. Boom. Omdat die a bribi tapu na konvo en tapu yu schrevi, musu de 100%. Ino musu abu dege. Want te yu abi dege anga yu schrevi, te da problema. En daarom, branasa, asande tutu, you mus lugu alasani fu alasei. Negatief, positief. En altijd you moet de positief. Want if you don't naar een negatief denken, mensen, pardon. De had negatief connectapo. Verstaan? En dat die de loon toevoeren. Ade loon toevoeren voor negatief en kon hesse. Zodra je want doen ogri. Voor shoot denki. Ade ble baka uku ade da pele taisei. Let say. Daarom brada sisa. Omu sabi taki. You slave, you also. Toch? Nanga de convo voor you. In alle ting. Je moest de na rust. En na bribi moest de 100%. A lobby moest de val. Je moest atje schrijven. So la. You stay picky you. Voor doen sani. Ja, voor go doing. So te so ting ika actie. Maar if you no kisi picky. No actie bika wili bisema. Ulop actie san tumsi. Ulop actie san 1, 2, 3, 4 leisi. Want we denken dat zij de, dan disi, dan dati. No. Te heb actie. Zij de, disi, dati. Dat taki, you ne bribisa confetegi. Dat taki, you abwa problema na you schrijven. Omdat zij de, if you ne bribi, toch? Ala lisi ta konvote you asani, al de jo danga dige. De is sapsa. Dat plotseling je kiesboskopo. De je vindt dat ja, fati de mine kiesboskopo moro. In a verleden me be kiesboskopo, maar plotseling. Sapsa. E me tegi you, wasani. 2 lazy, 3 lazy, 4 lazy, 5 lazy. Inego doing. I denk moko tegi baka. I denk moko klasyo. Dat kon fai do. Want zij de moko tegi wasani en ine doing.
Zij de mo last meeting. Mi beka doa hetra so sani. Fu waka kontai o so kontai tak luku chana. Mi shiwa sani mi shi so. Im te kwa embre, im potwa so in wirine, im wasi. Maar als je nog ko tak zeide. So tu wiri. Fa watra mus de. En famim wasa watra. Otemim wasa watra. Weet je, je tak shana im wasa watra. Shana mus taki abung. Luku da minosap de wiri ka te mi fa. Oké. I mus actie epi. Maar dan gwa actie ala so nonsense. Dat taki, te heb je actie vragen. Dat taki, you ne bribi. En you sabi kan de kabatu. Tak in was van watra. Maar kan die no sap sot watra, maar ja no kote yi sot watra in wasi. Precies dat ik alles aan. En de go, iwan sabi ala gegevens, ala sanapisi, vanaf bekendena en die wan sabi. Zo later. Ja, no, kom baka kayu kote ala disandi si baka kon. Tashuan ki no mi no komoro. No. Maar dat jaren later, je takru je disidati. No. Temi wan kon tegi wansani. Je hebt altijd wansan taki. Altijd disidati dati. Dat taki. You net teri. Na konvo voor me. You net respecti na konvo. You na trobi. You edenki. Sa you edenki. En dat aso ade nanga de konvo voor you. Te ama ko te itaki. Hey, John Pabara liba. Hey, famo John Pabara liba. Mim abuan boto. Mim abso so fa this is amatak abra boto abra liba. Dem abra liba. Anatrobi fa. Ayu musgo teke fa yo abra liba. E wa matak wakasa ko tapa watra. E waka ko sa pa watra. E visaka ga ondro. Isaka ga ondro. Mama te igo tapa liba. So wan fa simbra lang sap. You e kon wan en tranga nanga you konvo. Dat taki te akonvo wakaka you. Akonvo sabitaki temi konte yi a asifumi. Dan asi ogo langa go tu samitegi. En sonte aden famiri tu taki yabi wang sei chabos kopuko. Yabi wang sei migdresi. Yabi wang sa ewasisma. Yabi wang sei luku sa kanshisani. Maar dat trouwens in haar familie sei jarusu on dat zijde de no abi asabi. De konvo den na abi wan asabi dati. Dat de denki. Dat pesa e kosa dawa wan problema i da wan brera kona pe direct. Om dat zijde a jarusu sa na negativiteit altijd de ini familie. Altijd. Wa jarusu altijd de in familie te e kontap konvo. Om dat zijde desma sei konanga a negativiteit, de no sabi den schrijven. Of de suku fu de moro trouwang. En te you no sap you schrijven, dan you abi wa mama probleem na you schrijven. Want fu sap you schrijven, gemakkelijk. Ano, een beetje sani. Enes te staan ja fu do, mensen. Zo onre presi, fami o sap mi schrijven. Fami do fu sap mi schrijven. Fami do fu vulop mi schrijven. Mensen, you must do iniwan sani. Sa jusje firi fudu. Maar, you nom opel negatief. Kone tapu of go do negatief. Want you sa precies. Ala libi sama. Branasa. Usaba negativiteit. Usaba positiviteit. En u alamala abi. Negativiteit in ons leven. Nou, wat voel ik altijd met una negativiteit in ons leven? Abi. Walamala abi sanisa. Uno mag goed doen, maar toch weet. Maar om zorgen dat je positiviteit de hoger dan alles. A negativiteit kan 10%, maar hij moet 90%, 95% positief. Omdat zeiden mensen. De van taki, voor stap je schrijven. Nou gewoon. Je brief gewoon tap je schrijven. If you sabi, en you sab altijd, tak you like libisma, abi konvo. En you like libisma, na yoka. Toch? Dat you sabi. Dat taki, te ye waka, te ye do, in do nanga you. In do nanga dati of dati of dati. No, in do nanga you. You schrijf je eigen. You kan combine, samen en do nanga watrouwen.
Dat taki, je vrouw, je man, we kon wang. En umsab dati, umsab wasan dati, bradanga sa. Umsabi tru asan disi. Bradanga si sabi kason, te sote uno sabi. Te you, abi wan man, of wan uma. You musabi, son ten, de traumati. En son ten, wan faya kande. Wan son ten, you man, ete you ansani ma ine bribi. You, vrouw, ete you ansani, ine bribi. En te wan jugu de, kona wan. En utaken. Luke voor alla sei. Pusu a negativiteit uit. En charin positiviteit uit. Kon, na ini. Maar furu no sabi. Furu, uno wan archi na usrevi. Furu e braxile fam taki af bivo. Taki wi, libi sama, no lobby fu cha afrantuortu tapun yusrevi. Yo suken wan pra trafasi of yo pusenka wan trafasi. Trapresi. En dati, ano wan bonsani. En sofu nu, bradangasa, uno lobby archi. We archi wan yesi, atra yesi upota dofu. Of we archi ala tu yesi, e mopo fu wan gwa atra wan gwa doro. Dat unom do. En so adan nga yusrevi, te a konve takanga yu, ye tak ai. Maar ine do. Dafa. I musu do, om dat zeide, a konvo sabi sa etegi yu. En dat trobi soort konfoning. En tegen precies sa ja voeden. En zo lees je brada sisa. We allemaal. We vergissen niet zo'n ting. Maar zo'n ting. Zo'n sa uno kan vergeten. Zo'n ting. Zo lees je de machtszuchtig. En zo lees je. Hoe lees je. Mekare lees je. Want a konvo sorry. 2 maanden geleden. 3 maanden geleden. Tak in bij een batra. Janever. Dat im teka Janever. Dat im duso nanga Janever. Dat je schrijft ayo doing. Of je contact. Oké. Weet ik abon. Dat je vergeten. Maar dat wat je kon nou. Dat je een probleem met je. Dat je actie schrijft jong. Hey, zeg dat probleem met me jongen. En je tak jong. Hey, maar koffie aan dit nog. Maar ik me. Maar dat je vergeten. Dat je na koffie. Dat je dat je bij wan Janever. En je doet zo aan Janever. Maar je not doing. Want you want go denki taki, you want go sabi to say de akonfo wana ya neighbor. Maar je vergeet taki, you ne shadungru. You ne se waka komichu. En na tapu sa konfo bo tap you, anga ya neighbor sa roko sa buto anga ya neighbor, fu no go bosana nga you say, posana nga you know. Suma ba foto. You have a konfo. Ayu, lek libi sama. Danon branasa. You lek libi sama leki konfo. Leki bakro, leki yoka. Im sabi wan sani. Te yu wan ko wan nga yusrevi. Te yu wan sabi yusrevi. Ano de wan tranga sani. You mus archi gewoon. San, you mus cha yusrevi. Fa you wan cha yusrevi. You mus suku de morot dan trawang. Ano taki. You mus go abisani morot dan trawang. No. Evishi wans ba de so. De altijd tak Mosuku mo probeer. Maar voor boom fasi, in een goede hogri, voor de mora trasma. No, boom, dat is negativiteit. Een negativiteit dat de boom. Maar je zoekt voor de roan, wat hij zo toe, sma morasma. Om dat zijde, je want de boom. Maar in een chara negativiteit kon. En go tek sani, taki, mek san jepi voor doro, pay wan doro, want je want sasma. Als maar op een Mercedes, je want go buy een Ferrari. No, dat is negativiteit. Dat is puur chinzo ogri fasi. En wat sa mi want tegen brangasa. Fu sap you schrijf je morabung. Toch? Dat zo'n te im saba baka. A verleden fu you schrijf. Temita ku fu you schrijf. De smasa be de before. Want furu nu tanga deti de brangasa. Ulobi taki. Masragado. Dom axus revi sumana masragado. Dom axus revi pe hemel de. Pe deif pa dibride. Dom go altijd terug. Fosi katibo. Fosi
de Europeanen door naar Afrika, naar in India, naar in China. Fosi den door dape, fosi a Bijbel sa de chako juno. En keer funo, fu belibi ini san. De wan bribi. Libisma altijd wan pustan tap trawan. Daarom bransi sa metake altijd. Te was ma chawan san konjiyo. Was ma abra wan san konjiyo take luku jaso. Tiki disi. A dis oyepiu. A wat dis moro boons a wan sa you abi dan wat you abi. Altijd die moest go acties revi. Say de a dat voor you boom ma duf mi no boom. Say de a uitlag sa you gimme en sami abi no boom. Im go charem poti wan wegi. Say de yo Jimmy wan batra. Mene tei mi san de na batra. Yo tei mi so. De na batra ma kan de anoso da you must go acties revi taki fa waka. Acties revi tak mim teka batra disi. Acties revi mim teka sigara disi fa man disi. Acties revi mim teki a linga of a keti of a tai. Of a boei vast maar disi. Say de asmaji. Daarom bransa. Je moet dat gaan je schrijven. En moet tegen altijd. Uno mek afvergesen dat die. Konvo altijd eitja boskopu konjiyo. Konvo altijd te as je negativiteit. O waka koncha positiviteit. Kon leg je uit alasani. Zo tena gewoon een toewoord noemen eitegi. En in een toewoord sa eitegi. No teke de tak je omino sapsay betekent. No. Goes down, they look alone to you. Goes down looking also. I saw you a trowana you srevi. I saw you a sabi you srevi. Taki leki konvo, leki yoka, leki bakru. Want dat in a vrijheid zijn you abi, a tensa you abi. Wat willi bisma, wat ten voor lotra sanima, una ten voor srevi. Uno sabi dat ina. Una ten so is voor don rustig en takan is refi. Soms maar des don timori de ferika ba de wan longwe tak no alanga tumsi. You know, want tak so lang nga mis refi. Maar ik kan go na wan mati oso. Wan vrienden oso. De donge benga drie voor je aan gitori drie bira of sawe do. Of smoko wan sawe smoko of sawe do. Maar dan use refi in up thing. Da fayu wani taki konvo mus abitengi you. Fa you wani taki sang mus go bu na you. Wa mensen fa te sane go le sane go ami yong dis dat. Maar you ne gisref ting fu takanga you srefi. Alasa na long. Alasa na watrasane. En dati you kan fado. Aka make you fado, aka make you sane wakabum na you. San you mus do ano belangrijk. Trasa moro belangrijk. No. Dido braranga sisa. Daarom altijd. Ina begi ala lise begi. No, ala net yafu begi yafu gitangi. Fu a deze pasa en a deze kom. Yafu gi. Mataki ala ten you must de bezig gaan als zo konvo zijn. No. If you take one wiki of you take okay ala 2 wiki, ina take one wiki. One day in a wiki. Ik ga tak abra 2 wiki of ala is wamu. Me goes do met a de convo voor me. Dat naar de convo. En dat willen we sama. Bransa. Une juice revi asandate. Une juice revi attend dat is stress revi. No. We rolla, we do. Dat plotseling te wasan bigi sound. Dat we body. We body taki ya safe sanga mi disi dati dat. Maar je die a convo a ting sang you musu ji. Want a convo na you na convo. Je ji schreef ting. You know, in je. En zo. Na problema sa wie abi mindru schreef. Une ju schreef ting. Moro trasa moro belangrijk dan you schreef. Maar uno sabi dati you na moro belangrijk ma tapa grondtapo. You na moro belangrijk ma mindri de convo voor you. Want if you net you schreef na fasi, en if you na ten voor you schreef, fa wani
a convo chaboskopu jiju. Fai wani a convo lusu de boskopu jiju te yu akse. Wat te yu kiswan boskopu, i musu afu tengos don toch. 100% toch. Ino kan go gewoon zo maar daki, ai, oké. Na so. No. If don, im go denki, im wegi go. Te yu do dat ita brada sisa. Dan use levi, wa motegu wan sambransta. Sonte. A convo o chaboskopu konji in wan rotal, wa lo fasi. Drai en fasi so. Maar ina her, kouta ke ama ji tubla seida. A tubla seida na aboskopu saji yo. Maar kare turigel, in de tubla seida, adape asande. Maar Younes don't denki, god door. Lees je bladzijde, de twee bladzijden over en over. En go denki. Denki go, wegi go. Maar if you schrijf, doing, dat je vindt. Maar wie lobby longo snel. Hey, obia man, obia uma, mi dren so minos apsaning. Maar zo'n ino go schrijf, go denki sane, i longo direct, omdat je praktiseert takion. Amoro gemakkelijk. Famoro gemakkelijk. If you no man roko nanga you konfo. If you no man denki sa konfo, sorry to. Want sonte, a konfo want dat die use reflect ribisa ma. Leke asi. Toch? Mus man luso na problema na boskopo. Want kade ina boskopo say sorry, samanom sabi. Samanom sabi na boskopo dati. Ayanga ewa mo sabi. En sonte, a boskopo sa ma jiyu, na wansani fu wan bere sani, wan dipi bere tori, de lon charenka wan obia sama, san edene rokobun, san wan lauman, da man dati oteki boskopo, da man sabi fam waka mitiyu sa ama pot negativite connectapo. Usha torito. Daarom sonte, musu, ala ten. Gosdon, nanga de konfo voor you. Takanga de konfo voor you. I musu, inom libeng. Palo mensen. No vergeten nooit, omdat zeide. Te jus don. Nanga jus revi. Da jus sabi te jes don. Da sabi uman konfo da lonto. They sap ofara you can go a day dati te use don takan you konfo. O mesani you can shi a day dati. Want dat plotseling, they use don cruderi, dat plotseling wan konfo doro, dat teki dat chari go soro wan sani. Of plotseling wan konfo bare ede. A waka doro da a kontakan ai. Plotseling you shi yuma sano demoro. En dat die ano yuma. Of you see pa, sa no demoro, maar dat ano you pa. Of you pa kan de, maar you see pa, maar you see yuma, maar dat ano ding. Na de cover for you. En a cover kote itaki luku so, you mataki luku yada no. Im do so diso. De tak hey wakti, mimma. Na yorka, ma mimma da alibi. No, ano you malape. En sonten kan de atena ti yanga yuma da trobi. Of wan deke de danga yuma. Da konvo waka kon te yi wansani. Mana you konvo. Ano yuma konvo. Ano yuma. Daarom sabi alte brangasa. Te you shi yuma, you shi pa you grandma. Of you omu. Of you brother. Of you neef. In you boskopo. Sonten. Na je konvo voor you. En ala boskopo. Mu ini wansma. De differenti. No one de no de one. No. Wala malai kisi de. Sonte. If you kiss one boskopo. A trau kisa sonte na one. Ma sa metaki. If you
she you brada, dan a tra brada of a trasta she a brada, a wan trasani. A fasifa de waka kon na you. A fasifa de charaboskopu kon na you. A de helemaal trafasi sonten. A dido, im sabi alte solezi. Te ye shisani. Ya fulu kubung. En ya fu sabi taki. Te yu yere taki. Ya mi beji so wan boskopu ko ba disi dati. Dem go im artista trawe taki. Dem teka dufu cha kona wegi. En lukusa de tu e chakon. Mas moro furu. Dano wang. A yoka sa yu shi. Na yoka sa yu bralasi. Anawang. A kovo sa shi. Anga kovo sa yu shi. Anawang. A boskopu sa de chako sote a boskopu na sem boskopu. En moro furu tere boskopu rate. Konte shi famiri e abi den boskopu rate. Dat taki a wan famiri san de. Tati ala mala ina bere ekis a sem boskopu. Ana sem boskopu. Mala benga a sem. Wan diso konsori so asani. Mana sem yeye. Ma aye chereng wan hetra fas baka jiyu. Mana a sem yeye a problemas don. Dat you know, lekis san kisa boskopu tu fa famiri. Want sabon sami te kis boskopu son te na view, ma son te anof you. Son te ya fu jem abra. Son te e vrede, son te smai vrede taki no mi no wango taka sani ti want. Daarom ik taki dat is mofen tak mi abonu man of bonu uma of media ti dati. No. Te you kis wan boskopu brandangasa. Altijd, if you firi wat afiro kontaki imus G. Toch? Imus jabos kopu abra. En te akong, toch? Afiri kontaki je abra, de imus je abra. Ino mo orange schreef. No. Nooit orange schreef. Omdat ano voor you. Want a boskopu sa you kisi. Nou, mama bi je boskopu voor je alibi sama. Make asma go do sa musu do. Want if you know jasma, te wan sani opgebeuren, toch? Dan you sabi en de no je abra. Dan een probleem. Want furu, we kies boskopu, we horing. We poti wakasi. De we poti bendape. No. So te wan mama bigi sani. Ma we vrede, we dege. No. Te yu jeng, ikaba, i ati rostu. Ma te no jeng, i ati o da dege. En te iko yere wan tan kosa. Amori, ati do da dege. Te yu jeng, i da rostu. En a kovo te ita kin diabos kobo. Waka go doen. Kane son te ta kovo chayu go. Na presi na desmasre takin. You sleep no sap oti doro. Pak, fami doro jaso. Fai doro ite eres mataki so of kande. Fai doro aye barka itapo. A kovo bala itapo. A kovo taki ruku so. Da kovo jabo sa konfegwe. Daarom branga sisa. Anom de taki. Anom musu de taki you no sap yusrefi. Anom musu. Anom mag srefi omdat zijde. Asan dati. Lek libi sama. You must up altijd. Nothing. A day. Gia convo. Altijd. Want zo'n ting. Ano kan de taki. You kan waka ga winkri en ting wan winkri benga 2-3 uur langa. En luku fu bij sani. Fu yus refi. Of fu trawa. Ano kan de taki. Ye guaro ke ta ome yuru na rokope. E taka nga trawa. E enter. Anga trawa. Da yus refi ang is refi inoma kruderi. Say taki fu yus refi lek libi sama. Wansan no bung. Nangayu. Tres refi. En dati. Na wansani. San wile libi sama. Musko sabi taki. Fu sap yus refi. Na wa gemakkelijk sani.
Met take omdat na you schreef. Na you China, na you. Na you eigen gado. Na you make you eigen ding. Na you tak sa je doe. Dat va aan kante gemakkelijk. En weet dat tire mo kos don fesa TV herde tire mine do next me luku TV herde. Mo nya dring herde me luku TV. Fa you can do that. Dat fa you no can do dat you no can take a something en go krudere nga you schreef. Maar je kan go luku wansani. En lek fa uwe luku miti de lespeki grana sakafasi. Ute kating wan yuru langa we ko archimi. Da uno kating mitaki uno kan take a something fugo takan u konfo. Takan u schreef. Want you konfo na you. Ik kan doen toch. En dape te wo doen, dape wo shitaki, wacht. En yo shi wan change tu braranga sa. Zodra je communiceert naar je convo, zodra je take a thing en put one thing in na her thing, if dat bakatuwiki, if na wamun, je take one thing je goes don kruderi. Dan automatisch, je sabi taki, to one thing mo goes don kruderi nga de convo voor me, of so one thing, mi abi wan afspraak aan mi convo. En te je doet dat, want soms ma, je respect de go faster. Sena faster. Zij doet hij faster. Mino sabi want nu mi faster. Mino sabasanti. Mino sabasanti. Uno nemi kwalijk, maar mino sabasant bralansa. Mi sab wansani. Mi abi mi kina day. Tak banga de cover me taki. Dat mi sabi. En a day dati. We sa wan euro. We sa wan half euro. Me go kruderi. E ma furufu imi ede sami wan sabi. En sami aftaki, dan me go, dan we krudere we lafu we dondi tori. Sonte fi wakasa fi kabakajari te de kan shitaki mes do me taki mi we taki o praksira mi we taki ano mi we taki. Me taka ngala de konfosa la lontu. Nangana natata. Me taka mi srevi. En motegi wansani brasa. Yo praksira ye lau. Maar namoro suiti te kan se vi lafte lau. Brasisa, o probersa me teguno. Ye lafu. Wat zei de? Alla ano taki konvo san ye taki wan. Alla so san ye taki. Alla sani. Alla so san ye taki. Na you ye tak alla sani. Ye meki spotu ye do alla sani. En mino sabi ungo dweng. En was she a sweetie thing. En een sweet sani me teguno brasa. Falok sweetie. Follow city. Wan luku no. Bransisa. Ano te wan konfe bari kon. Dat na alasani. Den sabi taka konfo dashi. No. Ye taki. Nee na taki sa ye taki. Na konfe taki. Sonde dat you sabi. Yo taki ye piki isrefi. Ye aksi ye piki isrefi. Sane kai ede. Na konfe chara kai ede to. San tak taki. Dat taki. Na konfo de aanwezig to. Maar voor no sabasanati, adat mi wan tegen tide, taki ano te je yere altijd, of te je shi altijd, ano dape. Na saye ne shi, na bribi, en sayo ne yere na bribi. Maar yum sabi, te je krude na yus revi, alasani saye yere, saye shi, saye shmeri, na you. En dat wan taki, you want de. No wan sansa da lonto. No wan libis masa waka sa sanso. Ina nesta makanga den. Srevi. You na you na yoka na you na bakolo na you na konfo na you. Dat taki te you ei takanga de takanga srevi. Ina nesta maka. Sei sai lonto. Na sa a confessor you. Sa ye shi atin a momenti dati. Maar er was mij waka kof disi dat je zo eta kan schrijven. Ina nesta ma ke eta kan schrijven. En sonte sa mi ontegunu. Altijd te you eta kan schrijven im de altijd op rust. Wisi sonte ati drbon da you da imusu chari a positief te eta kan schrijven. Inom kota kan schrijven da ante bata kan schrijven da negativiteit de in you. No, te a negativiteit de in you. You musu
Cha a positief kon. Zolang a positief no kon je you. You know, opota kan is refe. Osta brasa. Aso waf waka fuko leer sabi en fu sabi taki you nanga de konvo voor you. Nanga yoka voor you. Ana trobi sa you abi. Je moet sap altijd ana trobi sa you abi. Je moet zo breed sa you abi sa tata give you en sa familie abi. Chako. If na negativiteit de go teki, je moet zoeken voor pote in een positiviteit. Want loko brangasta. Libis me wakataki bakuna de moro ogrisani. Dat de kari, dat de takabra aduma kamera na ogrisani. Branga sisa. Motegu wansani. Is dala mala konvo. Dat betekent ala de kova ogrisani. Kromantia, pukwala. Sede tu. Aduma kama, aduma, de maitak aduma, de manu sapsa, sa de sabi abra aduma kama. Abakru, de no sapsa, de tak abra bakru. Wanti, say de abakru, sa de taki na ogrisani. Say de. Nou, konvo tu. Mas, voor de ala konvo na abakru, wan, say de. Omdat na pone sa de jeng. Omdat die, deze ma, de wan say taki dat bakru ogri. Na dena de moro ogri sama tapu grontapu. Wan na den, toch, atje boemblaransa. Wan bakru, zolang je no jen opdracht voor doen asani, en het doen. Wan yoka, zolang je no jen wan yorka opdracht, en het go doen. Na wili bisama, na ogri wan. Na libi sama na moro takru ati sani tapa grontapu. Wan libi sema kon tekwa meta suta meti anonyame aliben don dape. Hoe zei je? Hij dacht, nou, dus gewoon voor gezelligheid, voor notie. Soma je shiwa meti, soma je shiwa tra libis ma ikango kiring. Soma, jou gewoon in je ete, lekwa libis ma negativiteit koi na you, je praxeri fudu an tra ogri. Wat tra wan ogri. A je de, a konvo de, man e du ogri. Man a you ode a opdracht voor God dwing. Na yo te yenta ki so. Want sabi wan sani. Ini wan konvo. Ana troi va kromate wa apuku. Wan jebri. Wan yingi. Abibun anga ogri. Mo we prakseri taki. Na bakruwa abi ogri. Edo ogri. No. Na yuleki asi. Eitaki sa yuwani. Wati wa apuku. Wan yau. Wan jebri. Isabi omi ogri den tapu. A jebri gado. Brada sisa. Uno saba jebri. A jebri na waka. Yo senego. A jebri na. Dape. PAD. Odwa ogri. Ano ogri odu. Masa odu ang otrali bisama. Wat ifa trabisima. Meke manti. Meke asi. Pote asi wan fasisa no lobby. A dape yo sha ogri fa jebri. Teisha jebri bigi kawa grasi. Enyan grasi. Iden ka somar. Teisha bigi kapestre fa ouro. Iden ka somar. Da suma na jebri. Da sede une kara jebri wa ogri sani. Ma we kara bakro ogri sani. Omdat sede a manipulatie in you ede. En sa you no sabi. Yo take. Ma wili bisama. U altijd wan pusu. Na foutu sa we meki tapu wan trawa. Of so te kade ushiwa abakru duwan sana ngwatrawa de penita ke abakru ogri. Mana abakru na libisama kouta ki wa libisama senwa san konji. Senwa bakru jiu to. Mada yule ki libisama san abakru kofu du ogri. De ko wofu yu feteng senengwe baka. Of kande aduwan sana ngai mada i feteng i kombetre. Ana abakru do ogri. Abakru kong du sam du. Mana ana ekanga prakseri dati. Fudu yu ogri. Want abakru no sabi yu. Faka abakru wakasa mo nakas pa di suwa klap o du suwa ngasma mo malengre alaso. Abakru no sabi yu strefi. Na wan libis ma te taki luku so asma im goda pego du so. Da suma na ogri wang. Ana abakru to. Na wili bisama say do de sandisi.
Zij wakker go doen is aan. Nou, dat is. En daarom brengen ze dat. Voor sapjes revi. Te you fute hatu. Te you ede hati. Te bakai hati. Te bere hati. Im sabi. If nou een conversani. Of if nou na abstain voor jou. Daarom is het belangrijk. Te you etakken aan de convo voor jou. Te you ekruderen aan de convo voor jou. Te you apwan day. Ekruderen aan de convo voor jou. Te you sabi te you futu hati. Ik had dat gewoon, mi voeten had me. De sabi taki, yo kiswan piki, yo kiswan firi. Isho do an fasi, de yo sabi. Maar te no sabi you srefi. En te you ne krudera nga de komen voor you. Ino man sab te you voeten hati, seidi voeten hati. Of seidi bakke hati. Yo longwa datra. Of yo longa na obiasama. En kan het longa wan rommel wan san no sab noti. En voor make you payen. Dan ko tegi wa lo rommel. En dan jullie kilibisma. I edene roko bumba. Want je nekro de rino sabi stress revi. Dat is opsta. So sanga you. Acties revi. Sa o sa nanga mi. Want tanga las. So sanga you. Tanga las je tron amoro bigi wisis mana gron tapu sono dat you sabi. En so dat you sabi. You abi wan bakru nanga you. Of 2-3 bakru nanga you. San you. No go teki. Maar. Afasi fa ino sabi srevi. Na rommel bakru. Rommel obiamang. Sa no sab note van oma. Abra kon jiyu. Jiyueng. Want amalati atitakra. Umalat atritakru. Jiyeng. Maar if je bent sabi srevi. En if je bent krudela nga srevi. Dan is no bos sanga you. Omdat zij de brangasta. Mitaken banafesi. Wala malasan de brangasta. De convo funu e lukunu. Zijn ze, de beschermer voor jou. En de altijd e sorgu taki de hoor bakaji you. De sor you sani. E sane kondo sor you. Sonten you brada kan shing. Sonten you sakashi. Want sonten you danga wan so dege. Maar altijd wan boskopu altijd okong. En daarom is het belangrijk zijn de bransa. Sami wan chakon duty de. Taki julek libi sama. Julek konvo sama. Julek yoka. You must sabi taki. Fu tron wang nanga you srevi. Fu sap you srevi. Adena you. If you want waka pasisa. Anana tata poji you. You eitaki. No was man no kan tegi, mi no kan dwenye. Fu bribi in konvo. No. You must go luko. You must kon sap yourself and you must kon sap inside you want bribi in. No teki sami tegi tide. Go wegen. En dat je shi. Want die moet shi. Want in op teken. Sami tegi ti de bak. Ay mo tek sama si tegi mi. Sa braki no tegi mi. No. Je moet gewoon zo denken. Sot rommel braki no tegi. En de ta you egi rommel. En chade kona wang. En de go denki. En dat je luku you also. En loont you also. Toch? Dat je sabi. A rommel sak meneer Gino Chakoji, a bra Gino Chakoji, en a rommel sami abi. Luko soto aan de rommel boom. Ja, dat brasa. Omdat zeide, brasisa, julek libisama, toch? En libisama, toch? Umus danga prisiri. Unom danga negativiteit. Want negativiteit niet ja prisiri. Positiviteit is appreciëren. En altijd appreciëren, altijd im abdang appreciëren toch. Zonte dige. Zonte zo de man die, maar zonte altijd ade. Daarom je hebt altijd negatief en positief. Maar moro furu im chara positief ko. Te isha negativiteit im suku pusa negatief ke gusna essentie. Zo isa tranga. Want taki sweetie, taki luko gewoon, maar zonte atranga chinso. Maar in fetting. Inom ko tak atranga, inom takama atori sama ise takas. Just gemakkelijk maar. No.
In Shamaka makkelijk. In om gotak dat ama look ama asasa met dat je luku moeilijk. En yo taki sweetie en taki disi dat die akabaklo fu tak sanima a moeilijk. No. Te je bigi tak asanati. Dan wat doe je? Je chat negatieve content in dat foto. Je chat negatieve content. Je backup toch? In een backup toch? Je moet dit wacht je. Moet denken dat sama stay tak dat per want mi wan positief toch? Mi wan bon toch? Mi wan sabi schrijven toch? En te je doet dat brasa. Dat taki positief voor wat met je. Want omsa wasani toch? Te je wan wasani. Yo kissing even kissing. Even aan dat kim abeng. Yo abeng. Maar even om abeng. Maar toch je wan abeng atranga. Want dan dat no ino kisa sanati toch. Asa no de for you. Maar you denk dat je yo toch moet zoeken fasi fugo abasanera. Dat dat je go tegen a wil voor je schrijven en tegen a wil van natata. En dat die na negativiteit. Puur negativiteit. Puur negativiteit. Maar je mag. Maar je sabi. Awantere. Awantere je begin a tere. Dat tere ko langa cha come kwa ede. En ta come kwa ede. Da je sabi je me kwa sandape. In je schrijven. Nanga de one for you say kon. E kon. En dan you know. Lek libi sama. Je sabi fa im chara tere dati anga ede satronga hersan no. En dat is een probleem. Een probleem. Alas ma kan dus de wani. En ik vind dat je allemaal la konta pa grunta pu allemaal pa passief waka. Maar if you want a passief recht, maar if you want make passie na C, you mag. You mag make passie na C. Maar suko make de C passie trong positief, maar no negativiteit. Maar zo voor nu, make passie na C zo negatief. Dat is even je fadon. Zo'n te praxe egal ook to ma place of fadon brap om dat zeiden. You know go dengi. En you sisa niet gemakkelijk. Prasisa. Tide bere a program a konvo na wisani. Bede wali bisama nanga ding a konvo. Brada sisa meta ku grantangi. Lespeki nanga grana nga saka fasi du te kateng. Fuko archi en konshi mi leki obia sama kinofian titi na a obia. Ning. A kantasi obia. De baka me ang fing de. En tide tapason de baka na lisi 30 augustus 2020. We gonna in a winter ja unsa de abrawatra. En de wanda sa de nasranang. Metagon tide taki uorus refi. Uno gua jugu wano de soso jugu mere nasranang. Maar uno charus refu jugu mina notifu taki. Omdat zeide ik ben niet in Suriname. Ik woon in Suriname. Ik woon in Amerika en me bemoei misrep aan Amerikantori. Daarom wala masa dabra watra oru srefi dape po de uno bemoei uno tak no an lausa nang omofo abrasra nang tak abra positief sani en o power de braranga sisa fodo voor jos positief want negativiteit e cha so bigi negativiteit want chuan kan troan bigi mamasani. Daarom braranga sisa dape oru srefi bribita po srefi en o dusa musu du nanga srefi. Wala dapat na Europa met aku grantangi tu do te katen fuka archimi ako na wisani. Mensen me want tegen wansani grantangi subscribe je a channel na YouTube grani respecti fast nga saka fasi. En subscribe god doro tegen ma fu subscribe en share a program ta Facebook respecti grani nga saka fasi. Mensen tap tap Facebook tap YouTube mino man shi den sani mino sap sami do. Maar koluku if me kan change dat me kan shi this man want no de me no machine once ma public me no machine Brazil me no makaru nenti de maar me no sabe one cent sakane sami do onda me be fit aan one cent de maar me shi sane e facit op YouTube maar es mata op Facebook odi respect grani mo kare ne even sami kan shit up dape me si sabayo odi respect fasi Rashida actor odi Bert Watson Hercule Ivan Fabus odi respecti nanga grand nanga sakafasi and I have Sifana odi kom voor de telefoon ja zo even
Odi, respecti nanga ala sakafasi. Ivan Fabers, odi, Marta Lansdorp, odi, Granny respecti fasi. Die TKT. Oh, show. Ja. En dan hebben we Reginald Richard, odi, Veldwijk, Jorsin, what is this? Jorsin, odi, Lucella Banner, odi, eminutakan sorry brother, respecti Granny. Anga sakafasi koluku pebe go Makela odi Kamalita Fian Sisa Fafi odi and Jarrell Ford odi Jamie Amsink odi Mundo Venture odi Brada Mokari Dalag Jamie Amsink odi respecti Orlando Ford odi Vemari Seider odi Granny nanga respecti nanga sakafasi and hebben Marlon Dorson odi Natasha Bruin. Ja, odi, Yvonne Young, odi, respecti nanga sakafasi. Rosa Rose, odi, jullie te gaat het. Rinja Helen Nelstein, odi, Lisa Prince, odi, Mr. Gil Rellen, odi, Nelson Berosar, odi, Sharon Wejo Popka, odi, Granny nanga sakafasi. En daar hebben Meltem, Rosita Missy John. Oh boy. Mensen, we gaan tegen ons aan, hè. Even, hè. Om dat zijde, ik ben zodanig druk met terugbellen voor UNO. Ik promise u allemaal dat ik me bellen bakken, maar UNO een briefje heeft staan en een bradisi. Zo voeren. Maar aan de tijd je maakt krachtig, maar u hebt patiëntie Jimmy. Ik ben abi patiëntie Jimmy aan het zaken, patiëntie aan het titi. Omdat die benga ala de no famino da roko mamo bigi roko dalaka mami ferwa roko baka da mo bigi roko baka da me suku fudu ala de luku sami abi ala de trawiki seko ma 3 day vanaf mana densa donderdag ma luku fudu en usabi onsa de luku nami usabi a luku ana gemakkelijk a hebi en economisch en daar maar rust van nodig en daar heb ik een familie. En is dat ja, maar mijn persoonlijke leven dat ik moest doen dat die toe. Mijn actie nu rekening voor dat die en mijn actie pardon. Ja, maar mi obelo no. Mi sap oteng, maar obelo SSC de wan sami musu bel en sami hafu bel. Allemaal musu. No was maar ik zet niemand op de voorkeur. Noem maar nou voor expressie. Mijn zoeken probeer. Ik bel. Solliciteer bel, me bel, dan me stop. Dan met ik een break en zo lees je moet ik gewoon staan brasa meer artimischi heeft misje te met aki rust dan me rust heeft misje taki oké bel dan me bel maar zolang ik kom van te me rust en me rust voor me op rust en me rust en daarom te weten dat ik me no bellen nu omdat die ashin taki me rust dan me rust en dat nasani maar me op bellen nu onvrede. Ik ga bellen, ja? Dan gaan we door mensen. Mesteling Leda, odi, Malen Mau, odi, respecti. Loy Koning, odi, Malen Mau, Unitia Doos, odi. En menos takane, Granny respecti fasti. Dishon Shankers, odi, Malen Afusensi. Respecti Granny nanga sakafasi en abo Letitia Gore odi sisa fafiu dape ala san sweetie moi Granny mensen dis na ala dene sami kambar dape en des matapu mene samsa hè let me go come look on sani ala sami kan sa tapu YouTube maar tanga no mine shi noti oh she come do that baga tado bino mashi samsa oh bi ye sami chako dape mensen op YouTube weer sap maar maluku sana oh tape mabun ala malawe mensen op YouTube koluku sami shida pesa asani se de fa asani de des met op YouTube maluku lees de name maar let me see even hè oh this is not the name come up maar van me gonna log to say kom ik even verklein deze even toch niet maar mensen dat het op YouTube en me kan lezen de name luku en me man. Oh ja, mi finanza ne no mi ne chance. Oké ja, mi abek. Mensen dat het op YouTube, ja,
Bayo dat naar Frankrijk. Jim Lauro dat naar Nederland. Hanging around Odi Odi. En dan hebben we Fresco Odi Odi. Of Fresco Odi Odi. En... Sana is die? Hartman Odi Odi. Tyron Odi Odi. Tyron Sabayo Odi Odi. Letitia Groen dat we op YouTube toe. Omtijds mij staan naar YouTube. Misschien was dat niet zo. Ik snap het eigenlijk. Maar Odi Odi. Dat en daar hebben we... De game... Kom hier, ik mijn bril. Oh, kom hier, haar telefoon, haar laptop, kom maar naar mijn ede. Dat ik kan lezen. Ja mensen. Nu nog maar zei ze. Maar in ieder geval. Wat is dit? Mijn sabi. Oh, ik denk is Samsa eigenlijk. Wat? No. In ieder geval. Aning ik kot is samen denk ik. Mijn Samsa eigenlijk. Wat er gaande is. Wat agency de zijn. Maar we lopen samen kan lezen mensen. Carmen Gay Mensa Odi Odi. J.R. York Odi Odi. Make a Veldwijk Odi Odi. Mels Odi Odi. Mels Roetrop Odi Odi. Dat ben in Frankrijk. En we hebben Orlando. Dat ben in België. René Dorpel Odi Odi. Melvin Way Odi Odi. En Get Games Odi Odi. Peter dat we na Tata Kondre. En dat na... Hoe je call het? Ja, Karin. Dat is naar Karin. Forgive reality Odi Odi. Forgive reality Odi Odi. En we hebben... Westful. Mi normaal is dat voor je because once dan is dat een aspistolizie. En we hebben... Mijn sabi is naar Pinto Odi Odi. Graciela Odi Odi. Respecti grani. Mensen, sollicitatie YouTube heeft... Alles dan heeft veel sollicitatie, dan je hebt zo'n lijst problemen. Maar mensen, dit is aan mijn kari. Met baru allemaal bigi odi. Respecti grani. Anga sakafasi doet ik ateng fuko. Archie a program akko voor nou. Wie zijn die mensen? En met de guru taki tide. Met de one sweet idee. En grani nanga respecti anga la fasi. Doe kontek ateng tide. En ko archie a program no. Wie zijn die tide. En tide bede. Wan follow sweet day en we go allemaal in a korte samen taki. Mensen, me barori, respecti grani, sakafasi. En... Oké, sita. Otaki ya. Helemaal. Ja mensen, odi, respecti fasi. En me baru allemaal odi. En... Me taku grand tegen doe te katenti de kuku archa program akko van wisani. En even wat wasani useneko Jimmy. Dat ook atake abreng. Of wan drink useneko Jimmy. En brana sisa even wat drink seneko Jimmy. Mo bekijken. Mi luseng. Dat mo seneko junu baka. Of dat mo belunu. En tak abraboskopu mensen. Brana sisa. Me baru wan bigi ori tine tabasune baka ne. Hodi